O vreme kada sumnjam, izlazi iz bunja. Oto Zara? U vrijeme kada svako... Miroslav Pavlović ovde mire. U svakoga sumnja. Pa umro mi je brat Rajko. Smijehom strah pokrijem uvijek, kad otkrijem da si sretna, daleko od mene, na kraju svijeta, gdje svako za sebe tugu tka. Ej, Ene, izvinim. Izvini što sam te sad probudila, nego sam samo htjela da razmestim krevet. Lepo da legnem. Koliko je sad?